Сибирский союз героя Николай Алексеевич Кондуков атын сүгер бүлі ұлығын жөккен ортос қолаты тұхыншы 919 сылтын өлетін ғағылабыда. Екітін жөкке ғылта материалын техіншіске базда саңардылылан саңау скола жетті спорт салаты етенне қоч ұлыны тұтылылан үліға келбіте. Оларын білеген спорт салаты тұмныен оғы әт қан өттінден чәбдігерергер күчі мағандері өз кетті. Осколор лебит сылларгар элбэх верэхтэх кэгэнэ олох кэн артыгар тахарда. Кэннэр үгэй собастах үлэлэрэ, олох косэтихийлэрэ эдэр кэлэнэнэ итигэ колобур болар. Белэгэн босколага агуэнэ соғы уэрэнэр, итэнэ сүрбэтюэт учутал үлэлэр. Осколор үнтэн толору хатылдан, кадрэтнэн үшэд үлэлэр обыд. Байокурду үнтэн оғылор учуталар дэр үлэлэрэ бэйгэ джигэчугэй дэхпаад. Бэйгэ дэгат осколор матрэнэн балэрта. Агуэ месэла осколор, спортзал, музей. Жаккан ұртос қолытын өрінәтшілері спортқа сетихилері үгіз, ұлғысқа, республикаға ұтылар, бары спортивны көріқтерге күрік инеке көңі сылдар осколаннан ағылалар. Оларын кәлін спорт салы тұмныян, оғылар да ұчуталар да қазды қос таңыста сылжан өрінер болулар. Бұл мекулықты біліңе туа ұлық дебілінен қолыбыра гүрі күндіков залы скулаты осының туа құлыды. Таз варианна қолыр ұрдық құлыды. Ойда қан чес құлыды. Скула өте спортзалы бігі көтті дебет. Біліген өте федеральный программа бар. Анау спортзалы ремонна ғынды. Бұйрық управлений кәнчәліне тәреме сана атастасты бұл. Тіне өте заявка атын, үйрақ министерство тәркелдерін, мен оның оттынымы, ұрып үйрақ министерство үйрәлге боламын, үйрәйелім. Бұйыл осколаға үйрақ министерстветі оғыны тахар автобус бербіде. Оның арас күрәқті хилерге сылжарға оғылар да ұшуталар да бәлемнер. Оның салы ететеге үрімен үлеті бардағына, оғылар әт қан өтінен чәбдігерен өсел бәқсетехилері дабайықтыра. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға.